Hurian itu hatta adorang sotapuka perminggota perjulum mahita martangiang sangobas di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Nuaing nunga sahatita tu minggu pawaluhon dung Trinitatis debatama na marsangap di sudi parnguluota jala ibana ma na tapatujolo di sudi akka ulaota topik ni mingguta sadarion majauhita asa makagigihon sisip dohot korupsi atong taparade maroha dohot pikirata di pajowon ni Tuhani tapasada maroha dohot pikirata di persaoran na badiaon maredde mahita sian bukuedde nomor 24 ayat sada dohot ayat tolu tatap hamion dung ayat tolu jongjong ma huria. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Ay na mangulu dohata ni debata jala margogo mangula jala tumajom sian sadok podang si dua baba jala manaruso doi rasi rasa disirang hosa dohot toddi akaring-ring pe dohot utok jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata jala amanami sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite toddimi asa olo hami manangihon dohot majalo hatam sai pahot mahatam di bagasan rohanami asa lam ibbaru jala lambadia rohanami sai urupi ma asa lam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus asa jumpa kami hangoluan salileng ni lelengna. Amen. Hudulma huria. Maredde mahita sian bukuedde nomor 25 taidde homma ayat sada dohot ayat 2 hatami ale tuhaku.
Tanghin hamuma pati ni debata di minggu pawaluhon dung Trinitatis sadarion, ima pati pawaluhon doho lapatanna. Unakko manakko, dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo madobo hepeng ni donga jolma, manang mabahe bisuk-bisuk, mangalas suppon boniaga. Ikon sebagai daun ni rohatta do arta ni dongan, jala siramot tonoton. Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Mari dehuria hita sian bukwede nomor 417, tay dehon ayat sada dohot ayat 2, rade situtu haluaon di ayat 2 jongjong ma huria. Tatopoti madosatta nagodangi tuado pani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, huparhatutu jala hutopati hami do dosa dohot pangalasyon nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesa madosa nami saluhuna, ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sasani dosata, songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah,
tung na solomodo rohakku mida hamatean ni parjahat, na lomodo rohakku mida hamumula ni parjahati, tumadikod dalanna asa mangolu ibana, hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sian bukuede nomor 460 tay dehon ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu pawaluhod dung Trinitatis sadarion tersurat di ulau ni apostel 5 mamuka siat ayat sada rodisa ayat 10 sada tajahama marsika soring adong ma ujui sahalak na margoar si Ananias rap dohot dongas saripena si Sapira na manggadis tanona mardos ni roha ibana dohot dongan saripena mana modikon tuhornai deba dibuan mana deba nari dipeakon matujolo ni aka apostel alainin na si Petrus ma oe Ananias naung digohi si bolisi doho hape roham lao manggabusi toddi perbadiai dohot mamorso deba tuhorni tanoi ia ditiup hoi dagong diho digadis ho pei dalau stong guru diho dia do ubahen natu beroham mambain songoni dada jolma nak ginabusan midisi debata dong alai disi di begesi Ananias hata odeng runggang ma ibana laustos hosana jadi biahaton situtuma sude na ubegesa jadi hehe ma akan na uposo disaputi mabangkena diusung matu balian laho manano alai salpu arga tulu jom Roma dongan saripenai dang dope diboto nama sai jala dipakulingi si Petrus maibana paboa matu au nasa oddo di gadis hamu tanoi olo nasa ido ninna alai ninna si Petrus mamadok ibana buasa tung saroha hamu mangujuni toddi ni Tuhani tagam ma namadok masuk ma akka naung mananom dongan saripem usungon nasida manang ho tubalian dungi pitor rugang ma ibana tujolona laustos hosana
Jadi dina bongoti akan uposoi nunga mate ibana didapot jala diusung ma pakena tu balian ditano ma tu lampung nida dongan sari penai. Jadi hatahuton situtuma sude na sahuriai rodi nasa na ubegesa ima sahakna martua ma akan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Maredde mahita sian bukuedde nomor 725 taidehomma ayat sada dohot ayat tolu alo pangujunan di ayat tolu jongjong mahuria. Tahatidakkon ma haporseatai songon nahina tidakkon ni dongatta sahaporseao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya tod di parbadia adorang sohabuhuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu Banuatoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani
di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho dihasasaan ni dosa, doho dihatai na maddok, mulak mangolu do sugot dag ni halak naong mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabigema tikting na masa doho si pamasaon ni huriata. Horas, Shalom. Odolan ni titing Minggu 2 Agustus 2020. Naparjolo padidion na badia. Sadarion Minggu 2 Agustus 2020 di parmingguon pukul 10.30 WIB patupaon ni huriata do padidion na badia tu sahala danak boru ruas ni huriata. Napaduahon berita na modding. Nungga marujung ngolu na di hari Minggu tanggal 26 Juli 2020 amata situa Desman Situmorang teks eng umur 60 tahun 8 bulan hinabaluhon ni nata Risma boru manurung manadikot 2 halak yang akon sian wek kalibata tatangi akon ma keluarga tininggal honna tibu tarapul rohana sida apa teluhon permingguan di gereja perturan di permingguan Minggu tanggal 1 Agustus 2020 di gereja domu tu protokol kesehatan songonon ma pertordingna permingguan masuk opat tali na perjolo masuk pukul 6 WIB bahasa Batak toropna 300 halak ima wek rabuta sada rabuta 2 lubang buaya Kalisari dohot perserahan. Napaduahon masuk pukul siawib bahasa Batak. Toropna 300 halak. Ima wik Kramat Jati, Makassar, Duku, Doho Sijantung Pasar Rebo. Napatuluhon masuk pukul 10 sada 30 WIB bahasa Batak. Toropna 300 halak. Ima wik Condek Batu Ampar, 3 Mei, Cililitan Besar, Cawang, Dohot Kalibata. Napaupaton masuk pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Toropna 300 halak. Ima wik Tengah, Balekambang, Kramat Cililitan, BS Taman Harapan, Dohot Kramat Jatisada. Adorang semasuk hita tu gereja, tauloi maarahan ni Satuan Gugus Tugas COVID-19, hobar tu protokol kesehatan. Ima pakai masker selama di lingkungan gereja, cuci tangan, menjaga jarak, petugas mengukur suhu tubuh, manang suhu di atas 37,5 derajat Celcius tidak diperkenankan memasuki gereja. Selanjutnya ditindaklanjuti di poliklinik. Mengambil nomor tempat duduk di gereja. Duduk di gereja sesuai nomor. Haluar siak gereja perjolo masya pudi dipandu petugas. Dang pola masih jalangan langsung mula mahita tu bagas tabe. Pelean. Sahali pasahaton mahita ima pelea sada A, sada B, dohot pelean tu kantor pusat. Jala tujolo do taruhonota dong sidung jamita. Permingguan di sekolah minggu doho nahurang sehat, manang demam, flu, batuk, panas, dipatupa di tongan bagas nabe marhite media sosial. Songoni masaha ni titing di mingguta sadarion. Horas. Maredde mahita sian bukwede nomor 240 taidehomma ayak sada dohot ayak 2 saleleng hoditano on.
Damai sejahtera Allah Bapa yang melampaui segenap akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara, sahabatku yang terkasih dalam Yesus Kristus, firman Tuhan untuk kita pada minggu ini tertulis dalam kitab Keluaran pasal 23 ayat 1 sampai 9. Saya akan bacakan untuk kita. Beginilah bunyi firman Tuhan. Janganlah engkau menyebarkan kabar bohong. Janganlah engkau membantu orang yang bersalah dengan menjadi saksi yang tidak benar. Janganlah engkau turut-turut kebanyakan orang melakukan kejahatan, dan dalam memberi kesaksian mengenai sesuatu perkara, janganlah engkau turut-turut kebanyakan orang membelokkan hukum. Juga janganlah memihak kepada orang miskin dalam perkaranya. Apabila engkau melihat lembu musuhmu atau keledainya yang sesat, maka segeralah kau kembalikan binatang itu. Apabila engkau melihat rebah keledai musuhmu karena berat bebannya, maka janganlah engkau enggan menolongnya. Haruslah engkau rela menolong dia dengan membongkar muatan keledainya. Janganlah engkau memperkosa hak orang miskin di antara dalam perkaranya. Haruslah kau jauhkan dirimu dari perkara dusta. Orang yang tidak bersalah dan orang yang benar tidak boleh kau bunuh. Sebab aku tidak akan membenarkan orang yang bersalah. Suap janganlah kau terima, sebab suap membuat buta mata orang-orang yang melihat dan memutarbalikkan perkara orang-orang yang benar. Orang asing janganlah kamu tekan, karena kamu sendiri telah mengenal keadaan jiwa orang asing. Sebab kamu pun dahulu adalah orang asing di tanah Mesir. Demikian firman Tuhan. Melawan suap dan korupsi. Bapak, Ibu, saudara-saudari, sahabatku yang terkasih dalam Yesus Kristus, firman Tuhan untuk kita pada minggu ini hendak menegaskan kepada kita sebagai umat Tuhan agar kita hidup dan menunjukkan cara hidup yang sesuai dan berkenan kepada Tuhan. Jati diri dan integritas kita sebagai pengikut Tuhan harus nyata dengan sikap dan perbuatan kita, dan kita harus mampu melawan suap dan korupsi. Inilah kerinduan Tuhan kepada umatnya Israel ketika mereka keluar dari tanah perbudakan Mesir. Setelah Tuhan memberikan mereka hukum Taurat di Gunung Sinai melalui Musa, boleh kita lihat di Keluaran 20, Tuhan juga melalui Musa terus-menerus mengingatkan mereka akan jati diri mereka sebagai umat Tuhan yang harus tunduk dan setia terhadap perintah dan peraturannya. Sehingga kalau kita baca terus-menerus banyak perintah, aturan dan peraturan yang Tuhan berikan kepada mereka. Boleh kita lihat dari Keluaran 22 dan seterusnya, termasuk nats kita hari ini yang menyangkut peraturan tentang hak-hak manusia. Sebagai umat Tuhan, bangsa Israel, juga kita saat ini diajak untuk hidup dalam kebenaran yang berpegang teguh pada perintahnya, melawan suap dan korupsi. Kita tahu bahwa suap adalah salah satu bentuk yang dapat merugikan diri sendiri dan orang lain. Suap adalah memberikan suatu barang, uang, atau benda apapun kepada orang lain untuk mengubah sikap dan prinsip si penerima. Sehingga dengan suap, si penerima cenderung memutarbalikkan kebenaran. Sedangkan korupsi adalah suatu sikap yang dapat merugikan orang lain, daerah, dan suatu bangsa tertentu yang disebabkan adanya ambisi dan sikap congkak dari si pelaku
mengambil yang bukan haknya. Kedua sikap inilah yang hendak kita buang jauh dari dalam diri kita sebagai pengikut sejati Yesus Kristus. Agar kita mampu hidup di dalam perintahnya dan siap melawan suap dan korupsi, melalui firman Tuhan ini kita harus yang pertama melakukan hal yang benar. Dalam melakukan hal yang benar dibutuhkan kejujuran. Benar mengakui apa yang benar dan mengakui apa yang salah adalah salah. Namun ada orang yang sudah tahu itu salah karena yang melakukan itu adalah teman, sahabat, karib, orang tua, saudara, maka akhirnya kita membenarkan kesalahan itu. Di dalam Yakobus 4 ayat 17 dikatakan, jadi jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik, tetapi ia tidak melakukannya, ia berdosa. Ini mau mengajak kita supaya yang baik dan yang benar kita ketahui harus dinyatakan melalui ucapan, yaitu menegur, menasehati, dan melalui perbuatan nyata kita. Tidak menyatakan kebenaran menjadi sebuah kesalahan atau sebaliknya. Dan hendaklah apa yang kita lihat, itulah yang kita ucapkan. Jangan menambah, jangan mengurangi. Jangan menjadi penyebar gosip atau berita bohong. Sebab tak lama kebohongan itu akan terungkap sendiri. Hendaklah kita menjadi saksi kebenaran. Yang belum pasti kita ketahui kebenarannya, tidak perlu diperbesar-besar atau dibeberkan kepada orang lain. Ini menyangkut kepada hukum Taurat ke-9. Jangan mengucapkan saksi dusta. Yang artinya kalau berita itu belum jelas, pasti kebenarannya, tidak perlu kita menyalahkan orang lain atau mengombar-ambirkannya. Mari kita ingat, mulutmu adalah harimaumu. Latihlah dirimu untuk mengatakan kebenaran dan kejujuran tanpa memandang siapa lawan dan siapa kawan. Yang kedua, melakukan kebaikan. Kebaikan menghendaki keberadaan empati, belas kasih, dan juga mengampuni. Namun hal ini dapat dicemari oleh keegoisan dan dendam iri hati. Firman Tuhan berkata, kalau kamu melihat sapi atau keledai musuhmu tersesat, bawalah kembali ke pemiliknya. Kalau keledai musuhmu jatuh karena beratnya bebannya, tolonglah dia menegakkan keledainya itu. Jangan biarkan begitu saja. Inilah yang Tuhan Yesus ajarkan kepada kita. Kasihilah musuhmu. Matius 5. Jika musuh saja harus kita kasihi, apalagi orang yang tidak memusuhi kita. Bahkan firman Tuhan mengatakan orang asing, dalam ayat 9, orang asing yang tidak kita kenal, perempuan mendapat kebaikan kita. Laki-laki yang tidak kita kenal juga harus mendapat kebaikan kita. Kebaikan sejati telah diteladankan Tuhan Yesus kepada kita. Manusia yang berdosa, hidup kita, namun dengan kasih-Nya Dia telah menyelamatkan kita dari maut dengan kematiannya di kayu salib. Tantangan terbesar untuk melakukan kebaikan adalah melawan musuh. Melakukan kebaikan bagi kita yang melukai kita. Melakukan kebaikan kita bagi yang melukai kita. Namun, kompilasi kita lulus dari sana pasti akan membantu kita dan orang lain untuk bergabung dengan sendirinya bersama-sama melakukan kebaikan, baik itu kepada musuh kita. Tentang apa yang jahat dilakukan orang lain untuk kita,
Yakinkanlah diri kita sendiri bahwa Tuhanlah hakim yang adil, dan yakinlah bahwa orang lain yang mereka-reka yang jahat bagi kita, Tuhan akan membantu kita demi keuntungan kita, dan kita tidak akan dibiarkan jatuh kepada pencobaan si jahat. Maka apa yang tidak baik dilakukan orang lain bagi kita, jangan buat itu menjadi penghalang bagi kita untuk berbuat kebaikan demi kebaikan kita sendiri. Yang ketiga, tidak dikuasai nikmat dunia, diidentikan dengan uang. Di dalam 1 Timotius 6 ayat 10 dikatakan, karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Cinta uang akan membutakan kita, memutarbalikkan kebenaran, membalikkan kebahagiaan, dan melepaskan hidup kita bergantung pada Tuhan. Namun, bagi orang yang cinta uang telah memenuhi kebahagiaan yang dipindahkan daripada uang itu sendiri. Semakin meningkatkan uangnya, maka akan semakin bahagia. Itulah mengapa Yesus berkata di Injil Lukas 12 ayat 15, berjaga-jagalah dan waspadalah terhadap segala ketamakan, sebab semua orang lebih menyukai hartanya, semakin tergantung daripada kekayaannya itu. Dalam hidup ini, kita memang membutuhkan uang, namun kita harus bertanya tentang sumber kehidupan kita. Siapa? Yaitu Tuhan. Tuhanlah yang memelihara kita, bukan iblis. Di dalam kitab Amsal 10 ayat 22 dikatakan, berkat Tuhanlah yang menjadikan kaya, susah payah tidak akan menambahinya. Jadi Bapak Ibu saudara-saudara, jangan berharap menjadi kaya dengan melakukan korupsi, suap, juga dengan pekerjaan yang melanggar perintah Tuhan. Namun, jadikanlah dirimu kaya dengan berkat Tuhan. Orang yang diberkati oleh Tuhan akan selalu menjadi saluran berkat. Kaya duniawi, kaya di harta, hatinya juga kaya untuk menjadi berkat. Mari jadi kaya di dalam Tuhan, bukan kaya di dalam dunia. Lawanlah nikmat dunia ini, karena nikmat sorgawi jauh lebih nikmat darinya. Biarlah hidupmu, hidup kita, senantiasa dikuasai oleh tuntunan Roh Kudus, agar diri kita sendiri, istri kita, sanak saudara, bahkan anak kita tidak menjadi penyesat bagi kita karena ketamakannya. Kita bandingkan dengan epistel minggu kita dari Kisah Para Rasul 5 ayat 1-11, Ananias dan Safira. Dan dengan hidup yang demikian, kita akan selalu dipenuhi oleh kuasa kasih-Nya. Sebab sama, kita semua manusia di dunia ini hanyalah sebatas pemakai, bukan pemilik. Sebab pemilik segala sesuatunya adalah Dia, Tuhan kita, pencipta segala sesuatunya. Amin. Kita berdoa. Bapa kami yang di sorga yang kami sembah, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan, terima kasih buat kebenaran firman-Mu. Ajar bimbinglah kami melalui kuasa Roh Kudus-Mu, supaya kami dimampukan untuk mengerti akan firman-Mu, dan kami boleh menghidupinya di dalam kehidupan kami. Berkatilah setiap jemaat-jemaat-Mu, berikan mereka hikmat, sukacita, terlebih kesehatan, supaya senantiasa hidup mereka dipenuhi oleh ketetapan perintah-Mu, jauh dan mampu melawan suap dan korupsi di tengah-tengah dunia ini. Walaupun dunia ini menawarkan berjuta nikmat, namun seluruh jemaat-jemaat-Mu dipenuhi oleh kuasa Roh Kudus-Mu, sehingga yang namanya suap dan korupsi jauh daripada kehidupan kami. Berkati setiap jemaat-Mu yang saat ini terbaring lemah, di tempat tidurnya di rumah maupun di rumah sakit karena sakit penyakit. Engkau berkati obat, makanan, minuman yang mereka konsumsi setiap hari, juga orang-orang yang menjagai, melawat, serta merawat mereka para medis, menjadi saluran berkat-Mu memberi kesembuhan bagi mereka. Bagi yang berduka, Engkau kuatkan dan Engkau hiburkan mereka. Bagi jemaat-jemaat-Mu
yang merindukan kasih sayang-Mu di tengah-tengah keluarga melalui kehadiran anak. Engkau berikan berkat keturunan di tengah-tengah keluarga mereka. Dan bagi jemaat-jemaat-Mu yang saat ini sedang bersusah payah mencari pekerjaan, mencari jodoh, mencari pendidikan atau jenjang pendidikan yang lebih tinggi lagi, mari Engkau ulurkan kasih-Mu melalui kuasa Roh Kudus-Mu. Engkau tunjukkan yang terbaik di dalam kehidupan mereka. Dan biarlah untuk satu hari ini, segala apa yang kami pikirkan, hidup mati kami, sepenuhnya kami serahkan hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu saja. Jadilah kehendak-Mu di dalam kehidupan kami masing-masing. Di dalam Kristus Yesus Tuhan kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Da puji matuhatta, mari demahita siap buku de nomor 470. Ayat sadado udukna laos disomma tapapungu peleata tuhuria dohot tukat terpusat. Tatangnya kema peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Horo harroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan doho nasau libasa nama liutus. Hupasahat tami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar khasiak kami pilianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asala putada hami goreng ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi tondiro di pamataku hosadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahati tuho
Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di bono tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Amen, amen, Mau lihat tema di Tuhata, saya totong mahita di ramoti. Dilehom mahai pasod dihita, do mahita si anak kapar sahitoni, salam sehat madihita, horas.